Hello all, welcome to 5th class EVS Lesson 1 Animals, the base of our life. Our needs, taming animals. Our ancestors lived in forests. In the beginning, their primary food was animals and tubers. Later, they learned growing crops and doing different kinds of work. During the course of time, they started taming animals to fulfill their needs of food, security, and transport. The present day domestic animals are their successors. మన అవసరాలు జంతువులను మచ్చిక చేసుకోవడం. మన పూర్వీకులు అడవులలో నివసించేవారు. మొదట్లో జంతువులు, దుంపలు వారి ప్రధాన ఆహారం. తరువాత పంటలు పండించటంతో పాటు అనేక పనులు చేశారు. ఈ క్రమంలో వారి ఆహారం, రక్షణ, రవాణా కోసం కొన్ని జంతువులను మచ్చిక చేసుకున్నారు. వాటి సంతానమే ఇప్పుడు మనతో నివసించే జంతువులు. Since generations, humans have been using animals to fulfill their various needs. The milk of cows and buffaloes is used as food. Similarly, bulls are used in agriculture. We use some other animals also for our needs. Have you ever seen a camel? They are found mostly in Rajasthan. It is a desert area. It is very difficult to walk across the sand in desert. The people living in deserts travel on camels. జంతువులను నాటి నుండి నేటి వరకు మానవులు తమ అవసరాల కోసం ఉపయోగించుకుంటున్నారు. ఆవు, గేదెల పాలను ఆహారంగా ఉపయోగిస్తున్నారు. ఎడ్లు, దున్నపోతులను వ్యవసాయంలో ఉపయోగిస్తున్నారు. ఇంకా ఇతర జంతువులను కూడా మనం మన అవసరాల కోసం ఉపయోగించుకుంటున్నాం. పిల్లలు, మీరెప్పుడైనా ఒంటెను చూసారా? ఇవి ఎక్కువగా రాజస్థాన్లో ఉంటాయి. రాజస్థాన్ ఎడారి ప్రాంతం. ఎడారి ఇసుకలో నడవడం చాలా కష్టం. అక్కడి వారు ఒంటెపైన ప్రయాణం చేస్తారు. Some people from Rajasthan bring camels to our state and use them for fun ride for children and earn money for their livelihood. పిల్లలు, రాజస్థాన్లోని కొందరు జీవనోపాధి కోసం ఇతర ప్రాంతాలకు ఒంటెలను తీసుకువచ్చి పిల్లలను ఎక్కించి తిప్పుతుంటారు. ఇలా విహరించిన పిల్లల నుండి తీసుకున్న డబ్బులతో వారి జీవనం గడుస్తుంది. Sheep is my wealth. We depend on different animals for our various needs. Let's see what Lingaya depends on. This is Lingaya. He rears sheep in the uplands and hills of Palamuru. He has a flock of 40 sheep. He walks 30 kilometers every day to graze his flock. Both his children study in a government school. He takes the sheep to the uplands early in the morning and returns home in the evening when it gets dark. A dog helps him in his work. He carries lunch in a cloth bag and has it in the afternoon. He also feeds the dog. He carries the lambs that cannot walk. He grazes his sheep on the hills, dunes apart from his own fields and also in the leased fields. గొర్రెలే నా ఆస్తి. మన అవసరాల కోసం రకరకాల జంతువులపైన ఆధారపడుతున్నాం. మరి లింగయ్య వేటి మీద ఆధారపడ్డాడో తెలుసుకుందామా? ఇతని పేరు లింగయ్య. తన ఇద్దరు పిల్లల్ని ప్రభుత్వ పాఠశాలలో చదివిస్తున్నాడు. పాలమూరు గుట్టల్లో, కొండల్లో గొర్రెలను కాస్తుంటాడు. అతని వద్ద 40 గొర్రెలు ఉన్నాయి. వీటిని మేపుతూ రోజు 30 కిలోమీటర్లు నడుస్తాడు. పొద్దున్నే గొర్రెలను తోలుకుని గుట్టలపైకి వెళ్తాడు. చీకటి పడే సమయానికి ఇంటికి తిరిగి వస్తాడు. గొర్రెల్ని కాయడంలో ఇతనికి కుక్క సహాయపడుతుంది. గుడ్డల్లో కట్టుకున్న చద్దిమూటలోని అన్నాన్ని మధ్యాహ్నం వేళలో తింటాడు. కుక్కకు కూడా ఆహారం పెడతాడు. నడవలేని గొర్రెపిల్లల్ని ఎత్తుకొని నడుస్తాడు. కొండలు, గుట్టలతో పాటు తన భూమిలోనూ, కౌలుకు తీసుకున్న భూముల్లోనూ గొర్రెలను మేపుతాడు.
In summer, when grass is not available, shepherds migrate in groups of 10 to other places along with the sheep for about 5 months. They take a donkey with them to carry their luggage. They stay wherever they find grass. Usually, the grass is available near the banks of streams and near canals. Sometimes cheetahs and hyenas attack the sheep. Dogs protect them to some extent. There is fear of snakes during nights. Some farmers ask the shepherds to leave their sheep in their fields during the night. If the flock of sheep stay in the fields during nights, their excreta becomes a manure and is useful for the crops. As farmers are benefited, they in turn give some money, rice, and vegetables to the shepherds. In this way, they help each other. పిల్లలు వేసవిలో మేత దొరకని కాలంలో సుమారు 5 నెలలు గొర్రెల మందతో పాటు ఇతర ప్రాంతాలకు 10 మంది వరకు గుంపుగా వెళ్తారు. వారి సామాగ్రిని మోయడానికి గాడిదను తీసుకెళ్తారు. ఎక్కడ మేత దొరికితే అక్కడే ఉంటారు. సాధారణంగా వాగులు, ఏటి ఒడ్డున పచ్చిక లభిస్తుంది. కొన్నిసార్లు గొర్రెలపై చిరుతపులులు, తోడేళ్లు వంటివి దాడి చేస్తాయి. కుక్కలు కొంతవరకు వీటిని కాపాడుతాయి. రాత్రివేళల్లో పాముల భయం ఉంటుంది. కొందరు రైతులు రాత్రివేళలో గొర్రెలను తమ పొలంలో ఉంచమంటారు. ఇలా గొర్రెల గుంపు వారి పొలంలో ఉన్నప్పుడు వాటి పెంట పొలంలో ఎరువుగా ఉపయోగపడుతుంది. ఇలా మేలు జరుగుతుంది కాబట్టి గొర్రెల కాపరులకు రైతులు డబ్బు, బియ్యం, కూరగాయలు ఇస్తారు. ఇలా ఒకరికి ఒకరు సహాయం చేసుకుంటారు. Lingaya doesn't keep any heavy luggage with him except a pair of leather chappals, a woolen rug, a hand stick, and a dried bottle guard water bottle with him. When he was away from family for months together, he would not get any information about their welfare. Once, when he was away, he did not even come to know about his father's death. So, he bought a mobile phone recently and he talks to his family over mobile every day. Though he protects the sheep every moment, he sells the grown up sheep when he gets a good offer. But he does not sell the lambs. He clears the debts with the money he gets and saves some money. When the sheep are being boarded in the lorries by the purchasers, Lingaya outbursts for them. But then he consoles himself and continues making another flock. గొర్రెలు కాసేటప్పుడు లింగయ్య వద్ద పెద్ద సామాగ్రి ఏమీ ఉండదు. తోలు చెప్పులు, ఊలు గొంగళి, కర్ర, మంచినీటి బుర్ర మాత్రం ఇతనితో ఉంటాయి. నెలల తరబడి భార్యాపిల్లలకు దూరంగా ఉన్నప్పుడు వారి క్షేమ సమాచారం ఇతనికి తెలిసేది కాదు. ఒకసారి ఇలా వెళ్ళినప్పుడే వాళ్ళ నాన్న చనిపోయిన సంగతి కూడా తెలియలేదు. అయితే ఈ మధ్యనే సెల్ఫోన్ కొన్నాడు. తన వారితో మాట్లాడుతున్నాడు. ప్రతి క్షణం కంటికి రెప్పలా కాపాడుకున్న గొర్రెలు ఎదగగానే మంచి బేరం వచ్చినప్పుడు ఒకేసారి అమ్మేస్తాడు. గొర్రె పిల్లల్ని మాత్రం అమ్మకుండా ఉంచుతాడు. వచ్చిన డబ్బులతో అప్పులు తీర్చుతాడు. కొంత దాచుకుంటాడు. గొర్రెలను కొన్న వ్యాపారులు వాటిని లారీ ఎక్కిస్తుంటే లింగయ్యకు ఏడుపు వస్తుంది. కొద్ది రోజుల తర్వాత మనసు కుదుట పడుతుంది. మళ్ళీ గొర్రెల మందను తయారు చేసుకునే పనిలో పడతాడు. Friends of farmers. Do you know that some small creatures also help farmers a lot? I am an earthworm. I eat plant debris along with soil from fields. Soil becomes fertile with my excreta. I loosen the soil so that the roots of the plants get enough air. With this, the plants grow well and the yield of the crop increases. But we are dying due to the excessive use of pesticides. I am a spider. I make a thread through a secretion from my abdominal gland. I knit a web with this thread. Have you ever seen my web? The insects and mosquitoes which harm the crops get stuck in my web. I eat them. Thus, I protect the crops from harmful insects. We are dying due to the excessive use of pesticides.
I am an ant. I wander on the plants of the fields. I eat the smaller insects and their eggs lying on the plants. In this way, I help farmers avoid the use of pesticides. రైతు మిత్రులు. కొన్ని చిన్న ప్రాణులు కూడా రైతులకు ఎంతో మేలు చేస్తున్నాయని మీకు తెలుసా? నేను వానపామును. వ్యవసాయ భూమిలోని వ్యర్థ పదార్థాలను తింటాను. నేను విసర్జించే పదార్థం భూమికి బలాన్ని ఇస్తుంది. నా వల్ల నేల గుల్లబారి మొక్క వేర్లకు బాగా గాలి లభిస్తుంది. అందువల్ల మొక్క ఏపుగా పెరిగి పంట దిగుబడి పెరుగుతుంది. కానీ పురుగుమందులు వాడడం వల్ల మేము చనిపోతున్నాం. నేను సాలెపురుగును. నేను ఉదర భాగంలో ఉండే గ్రంథుల నుండి దారాన్ని స్రవించి గూడు అల్లుతాను. నా గూడును ఎప్పుడైనా పరిశీలించారా? పంటలకు హాని చేసే పురుగులు, దోమలు ఈ గూటిలో చిక్కుకుంటాయి. నేను వాటిని తింటాను. ఈ విధంగా పంటలను చీడపురుగుల నుండి కాపాడుతున్నాను. పురుగుమందులు చల్లడం వల్ల మేము చనిపోతున్నాము. నేను చీమను. పంట పొలాల్లో మరియు మొక్కలపై తిరుగుతుంటాను. మొక్కలపై ఉన్న చిన్న పురుగులను, వాటి గుడ్లను తింటాను. ఈ విధంగా రైతులు క్రిమిసంహారక మందులు చల్లే అవసరం లేకుండా నా వంతు సహాయం చేస్తున్నాను. I am a snake. I help farmers by feeding on the rats that eat the grains and destroy the fields. Most of you are afraid of me and kill me wherever you see me. In fact, snakes like cobra, nagupamu viper, sea snake, Russell's viper are poisonous. The other snakes are not poisonous. We try to protect ourselves from people who try to harm us. We are friends of farmers. I am Trichogramma. The scientists from the Institution of Crops and Agricultural Research (ICAR) created me. My lifespan is only 1 week. I destroy the eggs of the enemy insects that infect the crops. Thus, I help farmers. నేను పామును. పంట పొలాల్ని, ధాన్యపు కంకుల్ని కొరికి నాశనం చేసే ఎలుకల్ని తిని నేను రైతులకు మేలు చేస్తున్నాను. మీలో చాలామందికి నన్ను చూడగానే భయం వేస్తుంది. నేను కనబడితే చంపేయాలనుకుంటారు. వాస్తవంగా నాగుపాము, కట్లపాము, సముద్రపాము, రక్తపింజర జాతి పాములకే విషం ఉంటుంది. మిగతా పాములకు విషం ఉండదు. ఏదైనా విషసర్పం కరిచినప్పుడు మంత్రాలకు బదులుగా వైద్యుల దగ్గరకు వెళ్ళాలి. మీరు మాకు హాని తలపెడితేనే మా ఆత్మరక్షణ కోసం కరుస్తాము. మేము కూడా రైతులకు నేస్తాలం. నేను ట్రికోగ్రామాను. నన్ను జాతీయ వ్యవసాయ పరిశోధన మండలి ICAR శాస్త్రవేత్తలు ప్రయోగశాలలో సృష్టించారు. నా జీవితకాలం వారం రోజులే. పంట పాడు చేసే పురుగుల గుడ్లను నాశనం చేస్తాను. రైతులకు నా వంతు మేలు చేస్తున్నాను. The other uses of animals. As you know, we get milk, eggs, meat, etc. from animals. We use animals for transport also. Think of the animals which are useful to us and how they are useful. Look at this fan. Do you know how is it made? The tribal people make the fans with the fallen feathers of peacock and sell them in the fairs. There are some industries which make buttons with the horns of oxes. They are exported to other countries also. We get many products from animals. Look at the pictures given below. జంతువుల వల్ల కలిగే ఇతర ప్రయోజనాలు. మనకు పాలు, గుడ్లు, మాంసం, చర్మం ఇలాంటివన్నీ జంతువుల నుండే లభిస్తాయి కదా పిల్లలు. అంతేకాకుండా జంతువులు రవాణాకు కూడా ఉపయోగపడుతున్నాయి. ఇంకా ఏ ఏ జంతువులు మనకు ఎలా ఉపయోగపడుతున్నాయో ఆలోచించండి. ఈ విసనకర్రను చూడండి. దీన్ని దేంతో తయారు చేశారో తెలుసా? గిరిజనులు అడవిలో రాలిన నెమలి ఈకలతో తయారు చేసి సంతలలో అమ్ముతారు. ఎద్దు కొమ్ములతో గుండీలు తయారు చేసే పరిశ్రమలు ఉన్నాయి.
గుండీలను విదేశాలకు కూడా ఎగుమతి చేస్తున్నారు. ఇంకా జంతువుల నుండి ఎన్నో ఉత్పత్తులు మనకు లభిస్తున్నాయి. కింది చిత్రాలు చూడండి. Needs and difficulties of animals. What is the difference between a stone and a living creature? Can a stone move and grow like us? Just like a stone, many things do not have life. We have life. We need air, water, food, and shelter to live. Besides these, living together, love, affection, sympathy, kindness, etc., are also important to us. Like us, animals too need all these things. These are the basic needs. Think whether we must support animals in fulfilling their basic needs or not. జంతువుల అవసరాలు, బాధలు. మనకు రాయికి తేడా ఏమిటి? రాయి మనలాగా తనంతట తాను కదలగలదా? పెరగగలదా? రాయిలాగే ఇంకా చాలా వాటికి ప్రాణం ఉండదు. మనకు ప్రాణం ఉన్నది. మనకు గాలి, నీరు, ఆహారం, దుస్తులు, నివాసం మొదలగునవి అవసరం. వీటితో పాటే కలిసి జీవించటం, ప్రేమ, కరుణ, ఆదరణ వంటివి కూడా అతి ముఖ్యమైనవి. ఇవన్నీ జంతువులకు కూడా అవసరమే. Decreasing animal population. The time when there was no human on the earth, only one animal species per year used to become extinct. This is quite natural, but nowadays, one species is disappearing every 20 minutes. Tiger is our national animal. The Royal Bengal tigers are found mostly in India and Bangladesh. Once there were thousands of tigers in the forests. At present, their number has alarmingly decreased. It is a matter of worry that the number of Battameka Pakshi, Kalivikodi, Punganuru cow, and many other animals are decreasing day by day. Unless we take measures to protect them, they are sure to become extinct soon. తగ్గుతున్న జంతు జనాభా. పిల్లలు, భూమిపై అసలు మనిషి అనేవాడు లేని కాలంలో సగటున ఏడాదికొక జీవజాతి మాత్రమే నశిస్తుండేదట. అది ప్రకృతి సహజమే. కానీ నేడు మాత్రం ప్రతి 20 నిమిషాలకు ఓ జాతి కనుమరుగు అవుతున్నది. పులి మన జాతీయ జంతువు. భారత్తో పాటు బంగ్లాదేశ్లో ఎక్కువగా కనిపించే పులి రాయల్ బెంగాల్ టైగర్. ఒకప్పుడు పులులు వేల సంఖ్యలో అడవుల్లో ఉండేవి. ప్రస్తుతం దేశంలో పులుల సంఖ్య బాగా తగ్గింది. పులులతో పాటు బట్టమేక పక్షులు, కలివి కోడి, పుంగనూరు ఆవుల సంఖ్య రోజురోజుకు తగ్గుతూ ఉండడం ఆందోళన కలిగించే విషయం. వీటి సంరక్షణకు చర్యలు చేపట్టకపోతే అవి అంతరించడం ఖాయం. Biodiversity. Whose earth is this? Is it the property of only humans? No, the earth also belongs to the different species of trees, animals, birds, insects, fish, etc. Nature provides sufficient food and water to all living things. Animals take food according to their requirement only. They don't grab and store from nature, but man is storing more than he requires. He is not considering others as equal to him. He wants everything for himself alone. He wants to enjoy the entire treasure of nature immediately. He doesn't want to leave anything for future. This is greed. Gautama Buddha said, "Wants and greed make our life miserable." All living creatures have an equal right to enjoy the natural resources on the earth. As pesticides, waste products, and chemicals from factories pollute water in the rivers and water bodies, many creatures that live in water die. Think what problems are being faced by animals and birds due to plastics invented by man. Cattle die by eating plastic covers thrown by us.
Human beings are the only reason for the entire pollution. జీవ వైవిధ్యం. పిల్లలు, ఈ భూమి ఎవరిది? కేవలం మనుషులదేనా? ఈ భూమి రకరకాలైన జీవజాతులకు అనగా చెట్లు, జంతువులు, పక్షులు, కీటకాలు, చేపలు మొదలగు వాటికి ఆలవాలం. అన్ని జీవులకు సమృద్ధిగా ఆహారం, నీరు ప్రకృతి ఇచ్చింది. జంతువులు ఏ రోజుకారోజు తమకు సరిపోయేంత ఆహారం మాత్రమే తీసుకుంటాయి. అంతకన్నా ఎక్కువ ప్రకృతి నుండి ఆశించవు. కానీ మనిషి కావలసిన దానికంటే ఎక్కువ కూడబెట్టుకుంటున్నాడు. అందరికీ సమానం అని కాకుండా అంతా నాకే కావాలని అనుకుంటున్నాడు. ప్రకృతి సంపదనంతా తానే ఇప్పుడే అనుభవించాలని అత్యాశ పడుతూ అంతా నాదే అనే ఆధిపత్యం చెలాయిస్తున్నాడు. కోరికలు, అత్యాశలు జీవితాన్ని దుఃఖమయం చేస్తాయని గౌతమ బుద్ధుడు ప్రబోధించాడు. ఈ భూమిపై ప్రకృతి వనరులను అనుభవించే హక్కు అన్ని జీవులకు సమానంగా ఉంది. పురుగుల మందులు, ఫ్యాక్టరీల నుండి వెలువడే రసాయన వ్యర్థాలు నీటిలో, నదుల్లో కలవడం వల్ల చాలా నీటి జీవులు నశిస్తున్నాయి. మానవుడు సృష్టించిన ప్లాస్టిక్ వ్యర్థాల వల్ల పక్షులు, జంతువులు ఎంత ఇబ్బంది పడుతున్నాయో ఆలోచించండి. మనం పారేసిన ప్లాస్టిక్ సంచులు తిని పశువులు చనిపోతున్నాయి. ఈ కాలుష్యానికంతటికీ కారణం కేవలం మానవుడే.